Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi sama saya Ratu Klamud, Ratu Kelapa Muda. Saya akan mengajarkan tips untuk mengobati sariawan, panas dalam dan juga batuk ya, dengan cara tradisional. Ini adalah kundur. Ini kundur. Dan ini adalah kelapa, daun kacang 7 jurai atau nih bentuknya ya, daun kacangnya. Terus kundurnya sudah dipotong-potong tadi ini. Sudah itu kita blender. Di blender ya. Kita blender. Nih, kita blender dulu. Kita blender, terus kita kasih air kelapa tadi nih. Sudah itu, ini daun kacang 7 jurainya ya. Daun kacang ini obat tradisionalnya, kita cuci dulu sampai bersih. Setelah itu kita masukkan ke dalam blender. Saya itu kasih kemiri ini, kemiri ya. Kemiri ini yang bulatnya. Setelah itu kita tutup nih. Blender. Sudah halus seperti ini, kita saring ya, kita saring pakai penyaring nih. Setelah disaring, ambil airnya, masukkan ke dalam gelas nih. Ini gelas. Segar rasanya. Setelah itu taruh di sini. Penyajiannya sudah siap ya guys. Nih, obat tradisional batuk, flu, demam, sariawan, bibir pecah-pecah ya, obat tradisionalnya. Nih, air daun kacang, air kundur, dan air kelapa disatukan semuanya. Inilah bentuknya. Kalau bibir pecah-pecah, itu tandanya panas dalam. Diminum obat tradisional, air kundur, pakai kemiri, pakai air kelapa ya. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Rasanya manis, ada pahitnya juga sedikit. Sudah dulu ya, selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama Ratu Klamud nantinya di episodenya kelapa bakar ya. Saya akan mengajarkan tips cara bikin kelapa bakar.